Aw. Ming, paladming. Ala ko dako. Tulon-tulon pa. Fish on. Fish cracker. Fish cracker ming. Balik na karumbuan. Agay kadako. Lami guys pagmamahal. Napaksit dyan sa live pet master. Kala ko sabud naman. Agay kadako lah. Tulon-tulon niya ba? Dami na sangit-sangit. Dako, malat pala no? Agay ala. Tulon master. Tulon? Putlon na, putlon. Putlon. Mag-apply ka ba? Oh.